Chwrai Bichar Sanai Thanani Bwskang Lamao Achugwi Chirik Chirigui Kabja Khoroknwini Buma Patimung Baxanagaro Koktmao Saimankha Musuk Yaktun Khlaimani Patimungo Obberini Bwsai Suhakmia Romjakmani Fiaba Romjaknai Suhakmiani Bihigni Kogungkha Bini Bwsaini Mungsa Chaya Korei Hainohai Majra Berei Bini Bwsai Suhakmiano Romkha Police Musuk Yaktun Khlaimungo Teikobuni Boroknise Yakhnai Thana Bwskango Achugwi Chirik Chirigui Kabjak Suhakmiani Bihi Tei Bini Bwsaino Suhakmiano Yakarinani Shaka Suhakmiani Bihi Yang Babasha Fashingti Musuk Yaktun Khlaimungni Patimungo Kobuni Borokno Romya Korei Mungsa Chaya Korei Tei Bwsai Suhakmiano Tamuni Bagai Rom Hnibo Khorangti Shaka Bihi Tini hangreni shalo titi edisi jotono hamjangma tei kha kaham ya faro jeng jotono chini ha tei dafani hamkrainyo chini shuri mau na deklainai